يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ТӀаккха ер хӀанз вай шийна чу долаш бола ер бутт, Раджаб бутт ма бий ер. ТӀаккха Раджабах лаьца цхьа лоацца къамаьл дергдар вай. Укх чу марха кхабара хьукам а, укх чу къаьстта цхьа бийса къесташ деш дола цхьацца ламаз а, е денош къесташ кхоабаш дола марха а, цар хьукам лоацца хьадергдар вай. Дала йоах Къуръан чу: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Беттай таьрахь, беттай количество АллахӀа гарга 12 бутт ба. في كتاب الله, АллахӀа эзалехь яздаьча хӀамангахь. يوم خلق السماوات والأرض, сигаленаши лаьттеи АллахӀа хьакхеллача дийнахь. Дала сигаленаши лаьттенаши кхеллача дийнахь 12 бутт оттабаьб Дала. منها أربعة حرم, царех биъ бутт хьурумаш ба, то есть Дала тӀом хьарам баь, хьурмат де дезаш, хьарам баь ба царех биъ бутт. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ТӀаккха цудухьа цу биъ бетта шоашта зулам ма делаш. Биъ бетта шоашта зулам ма делаш яхачох ловш дар фуд? Цу биъ бетта чухь во хӀама ма делаш, къа ма делаш. Мичча хана къа ма де аьнна йоахий, но ха езагӀа мел йий, моттиг езагӀа мел йий, хана хьурмат доккхагӀа мел да, моттиган хьурмат доккхагӀа мел да, цигача деш дола къа АллахӀа цун, цигача деш дола во хӀама, къинагахь АллахӀа цунга хьежжа доккхагӀа яздеш да из, оттадеш да из. Цудухьа йоах Дала: цу бетташкахь шоашта зулам ма делаш. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الزمان استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض. Ер зама тхьовра ший хиннача беса юха хьаэттай ер, хьатӀаенай ер, сигаленаш, лаьтта хьакхеллача дийнахь АллахӀа ший хиннача беса. السنة, шу, йоах Элчано, Бухари, Муслимо дийца хьадис да ер, 12 شهرا, 12 бутт ба шун. منها أربعة حرم, царех биъ бутт Дала тӀом хьарам баь бетташ да шун. ТӀаккха ер сигаленаш, лаьттан, ер зама ший хиннача беса хьаэттай яхар, цхьаболчар фу йоах аьлча, дӀа юкъера денош дӀадаьха-даьха Пайхамара хьанийсъяь аьнна маӀан дац цун. Из фу яхар да, тхьовра цар фу деш хиннад аьлча, тхьовра ИбрахӀима миллатах юхе диса, بقايا ملة إبراهيم, ИбрахӀима миллатах юхе диса цхьацца хӀамаш хиннад цу джахӀилияте, цу кераста наха юкъе. Ер биъ бетта, ер биъ бутт Дала тӀом хьарам баь, цу юкъе хиннад. Ер биъ бутт хьурум, Дала тӀом хьарам баь лоархӀаш хиннаб цар. Бакъда цар фу деш хиннад кераста наха? Шоай тӀом бе безам болча хана ер Ӏоттотташ хиннаб, хӀа, укханах хӀанз, масала, цхьа тӀом хьарам баь боацаш бола бутт бий, укханах, масала, Шаввал хьабергба вай укханах аьнна оалаш хиннад цар. Хьадехьатотташ хиннаб, хьадехьатотташ хиннаб, насиъ оал цунах. إنما النسيء زيادة في الكفر, йоах Дала. Из цар бетташ тӀехьатетташ, цар леладеш дола хӀама керасталгахь кхы а соввалар да из, йоах. Цар долаш дола керастал кхы а цу керасталгахь совбоалаш хӀана, хӀана аьлча из ловзар ма дий тӀаккха. Дала ший бутт ший болча ма хила безий. Из бутт дӀай-хьай теттас шийна цу бетта чухь саго из тӀом хьанал бича, Дала хьарам баь болаш бола. Даьлаца керастал дар деций из? ТӀаккха шоай хинна долаш дола керастал тӀехьа кхы а Ӏоткхеташ керастал да царна из, йоах. Цудухьа йоах пайхамара: е ха хӀанз из хӀама леладе йиш йоацаш, Ӏотетте, хьатетте йиш йоацаш, хьанийсденнад шоана ер, йоах. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Зулхьиджат бетта аьнна хӀама да ер хьажол деча хана пайхамара. Цудухьа е хӀанз вай хьажол деш бола е Зулхьиджат бутт ший хила безаш ба шоана ер, хьанийсбеннаб шоана ер, аьннад пайхамара. Из яха маӀан да цун. Сигаленаш, лаьттанаш кхеллача дийнахьа 12 бутт болаш, ший ханна ба безача беса е зама хьанийсъенна хьаэттай шоана. ТӀаккха шу 12 бутт ба йоахий пайхамара? Царна юкъе биъ бутт Дала тӀом хьарам баь бетташ да. ثلاث متواليات, йоах пайхамара. Укх хьадисагахь, укх хьадиса продолжени я. Царех кхоъ тӀехьа-тӀехьа боагӀаш ба, один за другим хьабоагӀаш ба. ذو القعدة وذو الحجة والمحرم. Зулкъаьдат бутт я, 11-гӀа бутт ба из, бусалба наьха шера чу боагӀаш ба. Зулхьиджат бутт я, гӀурбан бутт ба, 12-гӀа бутт ба из, эггара тӀехьара бар. Мухьаррам бутт я, из хьалхара бутт ба. 11-й, 12-й, 1-й. Кхо бутт вӀаши тӀехьа-тӀехьа боагӀа. ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Джумада аль-ахираи Шаъбана юкъе боагӀаш бола Мудари Раджаб бутт ба. Раджаб ма йий из, тӀаккха цох Мудар яхар Ӏарбий тайпа да. Ӏарбий тайпа да Мудар. Мудар тайпан Раджаб бутт ба из, хӀана аьннад пайхамара? Цар бутт массане ма бий из. ХӀана, цар эггара чӀоагӀа лерхӀам беш хиннад. Из насиъ, из тӀехьатеттар, из ловзар цу бетташца цхьана леладаь. Мударо леладеш хиннадац. Цудухьа аьннад цунах Мудари Раджаб бутт ба. Иштта бутт ба ер. ТӀаккха Раджаб яхар хӀана аьннад цо? Фу яхар да? رجب يرجب яхача маӀан, цу глагола маӀан Ӏарбий меттагахьа عظم يعظم، قدس يقدس, хӀама дезадар яха маӀан да цун. ХӀама дезадар. Ибну Дихьята йоах. Цу Раджаб бетта 18 цӀи я цун, йоах. 18 тайпара цу хана, ещё джахӀилияте, цӀи йоаккхаш хиннай цох. Раджаб хӀана аьннад цох аьлча, سمي رجبا, Раджаб аьнна цӀи тиллай цох, цӀи яьккхай цох, لأنه كان يرجب في الجاهلية، أي يعظم. Цу джахӀилияте цар безабеш хиннаб из. Цудухьа Раджаб яхар, أي المرجوب، المرجب, да, ше безабеш бола, лоархӀаш бола бутт яха маӀан да цун. Цудухьа аьннад цох. ТӀаккха йоах Ибну Дихьята, цхьацца болаш бола къиссаташ, дӀа рассказаш дувцаш бола нах бий, дӀа хинна хӀамаш дувцаш бола, къуссасаш оал царех. Цар аьннад йоах, пайхамар сигала ваккхар Раджаб бетта хиннад аьнна. Ну, وذلك كذب, йоах цо. Из харцо я. ХарцагӀа да из, йоах. ХӀана аьлча, قال الحربي, цо аьннад: كان الإسراء ليلة 27 من ربيع الأول. РабиӀул-аввал бетта 27-гӀча дийнахьа хиннад из. Цхьаболчар йоах, 17-гӀча дийнахьа марха бетта хиннад из пайхамар сигала ваьккхар. ДӀа, цу Раджаб бетта. Из хьоадергда вай. Раджаб бутт, е бетта 27-гӀа бийса пайхамар сигала ваьккхав, из бийса дийнъяр деза да, цу тӀехьа доагӀаш дола 27-гӀа ди кхабар деза да яхаш хабараш хул хийла, маьждигаш тӀа дувцаш. Из оапаш ба, цунгахьа цхьа сахьихь е даӀиф, слабый хьадена хӀама дац. Ибн Хьаджара йоах, ал-Ӏаскъалани, Дала раьза хилва цунна. Цо жай даь цхьа лоацца рисалат, именно укх Раджаб беттагахьа хьадена долаш дола хьадис а, цу чу кхоабаш дола мархий хьукм дувцаш, تبيين العجب بما ورد في فضل رجب яхаш. Цу чу йоах цо. فصل. Ну, главный дар хьоадергдар вай. Глава. لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيامه ولا في صيام شيء منه معين ولا في قيام ليلة مخصوصة فيه حديث صحيح يصلح للحجة. Укх Раджаб бетта дозалгахьа, е бутт кхабара дозалгахьа, е къаьстта укх бетта чухь е ди, хьалхара ди, кхоалагӀа, ворхӀлагӀа, 27-гӀа, аьнна, къаьстта укх Раджаб бетта ди кхабаргахьа, дӀа юкъера денош из ховш ма дий, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа, но из уже Раджаб ба аьнна кхоабаш мичад, моллагӀа хӀилали, къамари, лунни, бусалба наьха бутт юкъера кхо ди кхабар суннат да. Укхо яхар фуд, именно Раджаб бутт ба аьнна белгалбаьккха йоах цо. Е къаьстта цу бетта чухь цхьа ди кхабаргахьа, е къаьстта укх бетта чухь цхьа къоастаяь бийса дийнъяргахьа, бийса дийнъяр хьалгӀатта, тахӀаджуд дар, цу бийсан Даьла хьехавар, хьехавар, цу бийса дийнъяргахьа сахьихь долаш, довод я, далил я лаца йиш йолаш, сахьихь долаш хьадис дийна дац, йоах Ибн Хьаджара. وقد سبقني إلى الجزم بذلك الإمام أبو إسماعيل الهروي الحافظ. Сол хьалха, хӀанз ер аз ер алалехь, сол хьалха цу хӀаманца хоадам баь ва, хаьдда из хӀама иштта Ӏодиллачарех ва Абу ИсмаӀил ал-ХӀарави, йоах цо. Хьадисага хьафиз хинна вола. رويناه عنه بإسناد صحيح. Сахьихь долча цепочкаца цунгара ший хьадисат да из, йоах Ибн Хьаджара. وكذلك رويناه عن غيره. Из воацаш кхычунгара дийцад оаха из, йоах, тхона хьадийцад из. ولكن, бакъда, йоах Ибн Хьаджара, اشتهر, гӀордаьннад, наха юкъе чӀоагӀа распространённо да, أن أهل العلم يتسامحون في إيراد الأحاديث في الفضائل وإن كان فيها ضعف. То, что Ӏаламнаха цхьа еза Ӏамалаш ювцаш моттиг дий, хьукм дий, хьукм, ер хӀама хьанал да, ер хьарам да, ер парз да, ер мегаргда, ер мегаргдац. Цу ахькамашкахь даӀиф хьадис доал де йиш йоацилга, слабый хьадис довод йоацилга Ӏаламнаьха барт тайнаб. Но бакъда, дӀа е марха кхаьбача, е ди марха кхаьбача дика хургдий, ерал е хӀама аьлча дика хургдий, царех фадаил оал царех, еза Ӏамалаш. Еза Ӏамалаш оал царех. Из фадаил яхар нагахьа санна из мо Ӏамал саца яле, марха ха ма хой вайна, марха дог. ВаллахӀи, йоацаш йола керда Ӏамал, цу даӀиф хьадисо, цу слабый хьадисо Ӏоюллаш яле, пайда дац. Но Ӏамал йолаш Ӏамал я, но именно хӀанз укх хана чухь из Ӏамал яр, или хӀанз иштта дий хьона, в таком количестве из Ӏамал яр, из дувцаш даӀиф хьадис ма дац. Вот цу тайпара, цу фадаилашкахь, еза Ӏамалашкахь, даӀиф хьадисаш, даже из хьадисаш даӀиф дале, йоах Ибн Хьаджара, цунгахь иштта хулий снисходительство оал цунах, мегаргдар из маӀан, уж хьадисаш хьакхувлар, Ӏаламнаха юкъе гӀордаьнна, распространённое мнение. ما لم تكن موضوعة, уж хьадисаш, йоах цо, нагахьа санна вымышленный деце, оапаш беце, оапаш бале, тӀаккха, конечно, уж доал де йиш яц. وينبغي مع ذلك, бакъда, цу хӀаманца из хьадисаш хьадоаладой, услови оттае еза. Цунгахь тоам ба. اشتراط أن يعتقد العامل كون ذلك الحديث ضعيفا. Из цунца, цу хьадисаца, цу даӀиф хьадисаца Ӏамал еш вола саг вий, цо дег чухьа дог тийша хила веза из, из хьадис даӀиф долга. Значит, из суннат да аьнна, хадда суннат да аьнна дац цо из. Делахь цхьа бух ба ма бий укхаза. Цхьа кӀеззига бух ба ма бий укхаза, цудухьа суннат да алац, но цунна тӀа а тайча, истиънас оал цунах, тхьовра жайнашкахьа, сахьихь хьадисаца истидлал оал, далил лацар. ДаӀиф хьадисаца истиънас оал, то есть кӀеззига цунгахь цхьа самукъадалар. Цунна самукъадаьнна хӀама хьаду, Ӏа хадда суннат да аьнна хоадам ба цхьа. Нагахьа санна вӀалла хьадис ца хилча, тӀаккха уже хадда бидӀат ма дий из. Сахьихь хьадис дале, суннат да из. ДаӀиф хьадис дале, йоах цар, цу юкъе да из. Суннат да аьнна аргдац вай, е бидӀат да аргдац вай. То есть, لا بأس به оал цар. Мегаргда из, جائز, مباح, мегаргда из де аьнна оал цар. Иштта йоах Ибн Хьаджара. ТӀаккха йоах цо, цхьаъ из дий, йоах цо, из хьадис даӀиф долга дог тийша хила везий. وأن لا يشهر ذلك لئلا يعمل المرء بحديث ضعيف. ШозлагӀа из открыто ма дайта, йоах. Открыто, я Раджаб бутт марха кхоабаш ва со, особенно это касается дийша нах. ХӀана аьлча хьогара наха пример эцаргйолаш хилча. Укхо цхьаъ дийцар, укхо кхоабаргда-м дар. Из цо, йоах Ибн Хьаджара, дӀагӀордоаккхаргдоацаш. Наха юкъе гӀордаьккха, дӀахайта цо из кхоабаргдоацаш. ХӀана? ХӀана аьлча, йоах цо, укхунна тӀа а тайжа, укхунна бӀарахьежа саго даӀиф хьадисаца Ӏамал лергйоацаш. А укхун даӀиф долга из хой наха мича хов? Наха, из кхабар чӀоагӀа дика да, маьл ба, суннат да аьнна, дӀаюкъе ма доалий наха, наха къоастамаш ду уж мо хӀамаш. فيشرع ما ليس بمشروع. ТӀаккха цо фу ду тӀаккха? МашруӀ, бусалба дино оттадаь доацаш дола хӀама, ер шарӀ даь Ӏооттаду цо. ХӀана, наха цунах шарӀ даь из хьаийцача, ер хул-кх шарӀ даьрг. Доацаш дола хӀама. أو يراه بعض الجهال فيظن أنه سنة صحيحة. Или цхьацца болаш бола джахӀил нах, Ӏилма доацаш бола нах, кхетам боацаш бола нах, ер бӀаргий вайна, сахьихь долаш, хьадисаца саца суннат да ер аьнна, цар Ӏамал лергйоацаш. Ер къамаьл Ибн Хьаджара къамаьл. ХӀана дӀахо йоах. وقد صرح بمعنى ذلك, хӀанз из аз яхар аьннад, йоах цо, الأستاذ أبو محمد ابن عبد السلام وغيره. ХӀанз цо, Ибн Ӏабдуссалама аьннад из. Кхычар а аьннад из. وليحذر المرء, лоралолва, йоах, саг, من دخوله تحت قوله, укх Элчан деши, е Элчан дош дий, е хьадис. Укх хьадиса чу хьачувоагӀаргвоацаш лоравала веза саг. Укх хьадисо яхача кӀал чугӀоргвоацаш саг. Вай массанена хеза, вайна довзаш дола хьадис да-кх из: من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكذابين أو أحد الكذابين. ТӀаккха сона, сога цхьа хьадис дийца волаш вола саг, из хьадис харцагӀа долга, оапаш болга шийна гуш яхьа, Из сона тӀехьа харцо кхеллачарех цаӀ ва из, йоах Пайхамара. А цхьаькха хьадисагахь, мутаватир дола хьадисагахь Пайхамара фу йоах: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». ЛоӀаме волаш сона тӀехьа харцо кхелла волаш вола саг жожагӀатен ший моттиг хьалоацалда цо, йоах. А Даьллахь, со мича ва из хьадис, из дагадехар? Аз Ӏамамача деш из, аьнна, саго аьлча, кӀалхарвале, валац. ХӀана аьлча укх хьадисагахь йоах Пайхамара: харц долга шийна ховш дола хьадис, харц да аьнна шийна хеташ дола хьадис даже саго сох хьадийцача, харц лийначарех, сона тӀехьа харцо йийцачарех цаӀ из хьадувцаш вола из ва, йоах Пайхамара. Обязательно первый хьакхеллар хьо хила везаш вац из. Цхьанне из хьакхелла дале, хьадувцар хьо из морги ва, йоах, яха маӀан да цун. «فكيف بمن عمل به». ТӀаккха из хьадича мишта хургда, йоах? Из дувцар иштта чӀоагӀа къа хилча, а из хьалеладар мишта хургда тӀаккха, йоах, цунца Ӏамал яр мишта хургда? ТӀаккха йоах Ибн Хьаджара: оал ма оалий, йоах, цу фадаилашкахь даӀиф хьадисаца Ӏамал е мег аьнна. «ولا فرق في الحديث، ولا فرق في العمل بالحديث في الأحكام أو في الفضائل». А на самом деле, йоах Ибн Хьаджара, разница яц, къоастам бац Ӏамалагахь. Фадаилаш хилда уж, тхьовра вай ювцаш йола уж, еза Ӏамалаш хилда уж, е ахькамаш хилда уж, хьанал, хьарам, парз, суннат аьнна, законаш дувцаш дола хьадисаш хилда уж. Разница яц, йоах цо. Из даӀиф хьадис дале, бух бац. ХӀана аьлча, «إذ الكل شرع». ХӀана, хӀара дар шарӀ да-кх, из шарӀ да, из шарӀ да. Ер, дий хьона, ер хӀама хьадича дика да хьона яхаш шарӀ да, цох дог тийша хьадац из. Ер, ер хӀама хьанал да хьона, ер хьарам да хьона, ер парз да хьона, ер суннат да хьона, ер карахӀат да хьона яха ахькамаш хьона белгалдеш да шарӀ ер да. «ثم نرجع فنقول», тӀаккха йоах Ибн Хьаджара, юхера хӀанз юха хьатӀадоагӀа вай. Теперь возвращаемся к нашей теме, йоах цо. «فنقول», вай йоах: «إن أمثل ما ورد في ذلك», цу хӀаманга хьадена эггара чӀоагӀагӀа, цу Раджаб бетта марха кхабар дувцарга хьадена эггара чӀоагӀагӀа хьадис, ши хьадис да цо. Два хьадиса. Юхе дисараш или слабо да, кхо-диъ хьадис даӀиф да, цига ши вож мел дараш оапаш ба, мавдуӀ да. Хьалхара хьадис, الحديث الأول، ما رواه النسائي, имам Насаис дийца хьадис да. من حديث أسامة بن زيد, Усаматагара, Зайда воӀ, قال, цо аьлар: «قلت يا رسول الله», аьлар аз, йоах, Пайхамарга, «لم أرك تصوم من الشهور ما تصوم في شعبان». ШаӀбан бетта массал Ӏа дукха бутт марха кхоабаш кхы-кхы бетта чу бӀаргадайнадац сона, аьлар аз. Именно ШаӀбан. ШаӀбан е Раджаб дӀабаьлча, укхунна мархий бетта юкъе боагӀар ба из. Пайхамара ШаӀбан дукхагӀа бар, даже деррига аьнна, кхоабар аьнна, сахьихь долаш хьадисаш даьхкад. ТӀаккха Усамата йоах, ШаӀбан массал, укх бетта чу массал Ӏа дукха марха кхоабаш бӀарга мишта дайнад сона? قال, Элчано аьлар: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Раджабаи укх бетта, мархий беттаи юкъе наха цхьа теркал ца беш, внимани йоацаш буташ бутт ба ер, аьннад цо. ТӀаккха йоах Ибн Хьаджара: «الحديث», и так далее, йоах, дӀахо дӀадувц из хьадис. Из хьадис дӀахо мишта да аьлча, «وهو شهر», йоах дӀахо Пайхамара, «ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Масса долча Ӏаламий Даьла волаш вола АллахӀага Ӏамалаш ура хьож бола бутт ба из, ШаӀбан. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Сай марха долаш сай Ӏамал ура яхьача дика хет сона. Значит, цу хьадисагахь йоах: е бутт Раджаб кхоаб, мархий бутт кхоаб. Ер кхоабац, он внимани яц. ЦаӀ из да, шоллагӀдар Ӏамал ура хьо укх бетта чу. Цудухьа кхоаб аз, йоах цо. ТӀаккха فيه, йоах Ибн Хьаджара. فهذا فيه إشعار, цхьа намёк я укхаза, йоах. بأن في رجب مشابهة برمضان. То, что ер Раджаб бутт мархий бутта тара яр болга, потому что Раджаб кхоаб цар, ШаӀбан бутт цар, мархий бутт кхоаб цар. ТӀаккха цу мархий бутта тара беш хиннаб цар. Сенгахьа тара беш? Марха кхабаргахьа. وأن الناس يشتغلون من العبادة بما يشتغلون به في رمضان ويغفلون عن نظير ذلك في شعبان. ТӀаккха наха, йоах, иштта цу мархий бутта Ӏамал йо цар, марха кхоабаш хиннад цар, из морд долаш дола хӀама ШаӀбан бетта деш хиннадац цар. ШаӀбан вообще без внимания буташ хиннаб цар. ТӀаккха وفي تخصيص ذلك بالصوم, тӀаккха именно Раджаб кхаьба, тӀаккха ШаӀбан бита, тӀаккха мархий бутт цу наха кхабаргахьа, нах яхар Пайхамара бувцараш, асхьабаш беций? Из цо кхабаргахьа إشعار بفضل رجب, цу Раджаба цхьа дозал долга хьахайт цо, йоах Ибн Хьаджара. وأن ذلك كان من المعلوم المقرر لديهم. Из Раджаб бутт кхабар цу наха довзаш хинна хилар. Царна довзаш хӀама хиннад из. То есть цхьа хулий, цхьаккха из бутт ца кхоабаш хиннабац уж. Из Раджаб бетта чу марха кхабар долаш хиннад, довзаш хиннад, Элчано ма кхаба аьнна отрицать даь хиннадац, нафи даь хиннадац, соцадаь хиннад. Из хьахайт укх хьадис. Ер хьадис сахьихь да ер. Сахьихь хьадис да, хьасан хьадис да ер. الحديث الثاني, шоллагӀа хьадис, йоах Ибн Хьаджара. ما رواه أبو داود في السنن. Абу Давуда ший сунанашка дийцар да, цо иштта иснад хьайоалаю цо. عن مجيبة الباهلية яхачох, عن أبيها أو عمها, ший даьх или даь-вошах дийцад цу кхалсаго. Цун да или даь-воша пайхамара сподвижник ва, сахьаби ва. Цо йоах: أن أباها أتى رسول الله فأسلم ثم انطلق. Ший да иштта дӀаваха, дий хьона, пайхамар волча хьавена, иман дилла, юха цӀаваха из. فأتاه بعد سنة, цхьа шу даьлча юхавера из, йоах, пайхамар волча. Тхьовра хьавенавий из пайхамар волча? Иман диллад цо, цӀаваха из. Через год юхавенав из. وقد تغير حاله وهيئته. ТӀаккха пайхамар волча цхьа саг венав, йоах укхо. Цхьа саг вера, йоах. Иштта иман дилла, цӀаваха, цхьа шу даьлча юхавеча, хувцавенна вар из. Даже пайхамара вайза вац из. Цул чӀоагӀа гӀелвенна, тишвенна. فقال: يا رسول الله، أما تعرفني؟ Я РасулаллахӀ, со вовзаций хьона, аьлар цо, йоах. قال: ومن أنت؟ Малав хьо, аьннад пайхамара. أنا الباهلي الذي جئتك عام الأول. Тхьовра цу БахӀили тайпах сохка хьо волча венар ма вий со. قال, аьлар, йоах, пайхамара: فما غيرك؟ Сено хийцав хьо, ма чӀоагӀа хувцавенна ва хьо, фу даьд хьона? وقد كنت حسن الهيئة, цхьа хоза дегӀ кеп долаш саг ма варий хьо, фу хиннад хьона? ГӀелвенна, иштта тишвенна хиннав из. Цо фу даьд аьлча, марха кхаьбад цо, кӀалвитав из марха. قال, аьлар цо: ما أكلت منذ فارقتك إلا بليل. Со вай шиъ дӀай-хьай къаьстача хана бийсанна а еце хӀама миа вац со, аьлар цо. То есть аз цхьа ди дохадаь дац, марха кхаьбад аз. فقال, тӀаккха аьлар, йоах, Элчано: لم عذبت نفسك؟ Даьла, хьай дегӀа Ӏазап сенна деннад хьа? Из масала хало санна яхь. ТӀаккха аьлар, йоах, пайхамара: صم شهر الصبر ويوما من كل شهر. Мархий бутт кхаба, мархий беттах сабара бутт оал. ХӀана? Сабар де дезаш бутт ба из. Марха кхабаргахьа а, воча хӀамах лораваларгахьа а, тахӀаджуд даргахьа а, Даьла хьехаваргахьа а, Къуръан дешаргахьа а, терпени езаш бутт ба. Цудухьа оал мархий беттах сабара бутт, شهر الصبر. Мархий бутт кхаба, хӀара бетта цхьацца ди кхаба, аьлар, йоах, тоъаргда. Цо аьлар, йоах: زدني فإن بي قوة. Я РасулаллахӀ, кхы а дукхагӀа ала сога, низ ба хьона са дегӀаца, аьлар цо, йоах. قال, Элчано аьлар, йоах: صم يومين, дика да, мархий бутт кхаба, хӀара беттах ши ди кхаба. قال: زدني فإن بي قوة. ТӀаккха аьлар цо: Я РасулаллахӀ, сов ваккха со, низ ба хьона са дегӀаца. قال: صم ثلاثة أيام, кхо ди кхаба хӀара бетта. قال: زدني يا رسول الله, кхы а сов ваккха со. قال, Элчано аьлар, йоах: صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك. فقال بأصابعه الثلاثة فضمها ثم أرسلها. ТӀаккха аьлар цо, йоах: хьурум бетташ, тӀом хьарам баь бетташ, тхьовра вай дийца, ер Раджаб цаӀ ба. Ер Раджаб отдельно ма боагӀий, гӀурбан бетта хьалха боагӀар из ЗулькъиӀда, гӀурбан бутт Зулхьиджа, цун тӀехьа боагӀар из Мухьаррам. Подряд уж кхоъ я, тӀаккха цу юкъе кхо-биъ бутт боагӀа, тӀаккха ер Раджаб я. Вот. Иштта хьаэца Элчано аьлар, йоах, ший фу оал цу кхо пӀелг хьа а лаьца, Раджаб беттах кхаба, то есть хьурум беттах, Дала е тӀом хьарам баь цу биъ беттах, е Раджаб бутт царех ба. Марха кхаба, марха ца кхоабаш Ӏе. Марха кхаба, марха ца кхоабаш Ӏе, аьнна, кхозза аьлар Элчано. И ший кхо пӀелг хьа а лаьца, иштта Ӏобахийта, юха хьахийцар цо, юха хьанийсдир цо, йоах. Цхьаболчар йоах, Ӏаламнаха, например, цхьа ди кхаьба, цхьа ди ца кхоабаш Ӏергва из. Е ши ди кхаьба, ши ди ца кхоабаш Ӏергва из. Е кхо ди кхаьба, кхо ди ца кхоабаш Ӏергва из. Ер хьадис даӀиф лаьрхӀа ба хьал. وفي هذا الخبر, йоах Ибн Хьаджара, укх хьадисагахь: وإن كان في إسناده من لا يعرف, укх иснадагахь, укх цепочкагахь неизвестный передатчик вале а, малув точно ший хьал ца довзаш вола саг вале а, دليل على استحباب صيام بعض رجب. Укх Раджаб бетта цхьа дакъа, цхьа часть кхабар суннат хилара доказательство я. ХӀана аьлча, لأنه أحد الأشهر الحرم. ТӀом хьарам беш бетташ дий цига дувцараш пайхамара? Да. А ер тӀом хьарам беш беттах бийций? Ба. Цудухьа ер хьадис даӀиф даь ба цхьабараш, сахьихь даь ба, например, аль-Хьафиз аль-Мунзири вий, цо таргӀиб, таргӀибагахьа сахьихь ду из хьадис. Цудухьа хӀанз цу хьадиса вай тӀатайжача, Раджаб тӀом хьарам баь беттах хилча, именно Раджаб аьнна доацаш, е биъ бутт, ЗулькъиӀдат, Зулхьиджат, Мухьаррам, Раджаб, цхьатарра кхоабаш, ца кхоабаш, кхоабаш, ца кхоабаш, саго марха кхоабе, укх хьадисо яхар дувц, укх хьадисо яхача кӀал чувода из. ТӀаккха шиъ-кхоъ слабый хьадис доаладу Ибн Хьаджара. ТӀаккха, дий хьона, почти 125, хӀана дац ала, дий хьона, 23, 24 мавдуӀ хьадисаш да, вымышленный да аьнна хьадоаладу цо. ТӀаккха, наоборот, из марха ма кхаба аьнна хьадена хьадисаш доаладу цо. Хьажал, юххера йисте воаллаш да из. روى ابن ماجه, дийцад, عن ابن عباس أن رسول الله نهى عن صوم رجب كله. ТӀаккха беррига Раджаб бутт ма кхаба аьннад Элчано, нахьи даьд аьнна, хьадис доаладу Ибн Мажахьа дийца, Ибн Хьаджара. وبين ابن حجر ضعفه, тӀаккха Ибн Хьаджара из хьадис слабый да оал цо, чӀоагӀа дац из хьадис. Цудухьа из ма кхаба, из Раджаб бутт беррига ма кхабалаш аьнна хьадис, е хьадис чӀоагӀа дац чӀоагӀа. ТӀаккха цхьаькха, وقال عبد الرزاق في مصنفه عن ابن جريج عن عطاء قال: كان ابن عباس ينهى عن صيام رجب كله أن لا يتخذ عيدا. ТӀаккха Ибн Хьаджара е хьадис доаладу. Ӏабдурраззакъа ший Мусаннафагахь дийца хьадис да из, Ибн Ӏаббасах. Ибн Ӏаббас сподвижник ва пайхамара, сахьаби ва пайхамара даь-веший воӀ. Раджаб бутт беррига ма кхаба, цунах наха Ӏийд дергдоацаш. Ӏийд дергдоацаш фу яхар да аьлча, тхьовра джахӀили санна, иман диллалехь санна, ший болча боарамал лакхагӀа из безабергбоацаш, яха маӀан да цун. وهذا إسناد صحيح, йоах Ибн Хьаджара. Укх хьадиса цепочка достоверный. ТӀаккха, ومثل هذا ما رويناه في سعيد بن منصور. ТӀаккха Ибн Хьаджара йоах, ер морг да шоана, йоах, цу Сунан СаӀид ибн Мансур яхача жайна чу оаха дийцар. أخبرنا, ну, иснад хьайоалаяь цо, Ӏумар ибн аль-ХаттӀабах дувц цо из. Хьал? Ӏумара из, Даьла раьза хилва цунна, كان يضرب أيدي الرجال في رجب إذا رفعوها عن الطعام حتى يضعوها فيه. Ӏумара из, Даьла раьза хилва цунна, халифа волча хана, яа хӀама Ӏооттайой цхьаннена, нийслой уж. Цу яа хӀаман тӀа Ӏад ца кховдаш нах, кулг цу тӀа Ӏад ца кховдадеш, кулгаш хьалаайдаь цу тӀера, царна нах Ӏумара нах бӀаргабайча, Ӏумар чӀоагӀа саг ма хиннавий, динца цхьаккха тайпара сагаца компромисс йолаш хиннавац. Шод Ӏад тохар цо, йоах, кулгашта, шод Ӏад еттар цо. Хьаэца яа хӀама, яхаш Ӏумар, дӀаяа яа хӀама, яхаш цо. Укх Раджаб бетта. ويقول, оалар цо, йоах: إنما هو شهر كان أهل الجاهلية يعظمونه. Тхьовра джахӀилияте наха безабеш хинна бутт ба ер, хьаэца яа хӀама аьнна, кулгашта хӀама ӀотӀаетташ яа хӀама юийтар цо, йоах. ТӀаккха وروي نحو ذلك عن أبي بكرة. Из морг, ер морг къамаьл Абу Бакрат яхача пайхамара асхьабех саго, Абу Бакр вац, Абу Бакрата, Абу Бакра. Цо дийцад Ӏумара из хӀама дора. فهذا النهي منصرف إلى من يصومه معظما لأمر الجاهلية. Ибн Хьаджара йоах. Деррига Ибн Хьаджара къамаьл да ер. Ер хьанна, ер запрет хьанна йодаш я аьлча, йоах цо, тхьовра джахӀилияте санна цар хӀама дезадеш, цар безабеш хиннача беса из Раджаб безабеш, из кхоабаш вола саг вий, цунна да из, из наха дергдоацаш запретить даьд из Ӏумара, из бутт ма кхаба аьннад пайхамара заман чухь, пайхамара тхьовра вай доаладаь хьадисагахь сахьихь дола. Раджаб кхоаб, мархий бутт кхоаб, ШаӀбан кхоабац. Цудухьа аз кхоабар аьнна аьланзарий вай, хьадис хьасан да аьлар вай. Цудухьа цу хана кхоабаш хиннад из. А Ӏумара из ца кхабийтара бахьан фуд? ХӀама яатар нахага. ХӀана аьлча из тхьовра джахӀили санна цу чу чугӀоргбоацаш уж. Цу джахӀилияте, джахӀилият яхар тхьовра ислам, бусалба ди далалехь хинна из эпоха невежества. Оал цунах джахӀил, слово джахӀл. Цу джахӀилияте цар из цхьа тӀехбаьнна безабеш хиннаб цар из. Кхы-кхы хӀамаш цу чу хьарам деш. Цу нах юха тӀагӀоргбоацаш, из ниӀ дӀакъовлаш даь хиннад из Ӏумара, йоах цо. Йоах Ибн Хьаджара. ТӀаккха бакъда, йоах цо, бакъда: أما إن صامه لقصد الصوم في الجملة. Бакъда саго просто ший марха кхаба аьнна из кхоабе. من غير أن يجعله حتما. Цхьа ер декхар да ер аьнна, цхьа цунах шийна декхар ца деш. أو يخص منه أياما معينة يواظب على صومها. Или же цхьа къаьстта денош дий, хьалхара ди, кхоалагӀа ди, кӀира даьлча яхаш, цхьа массахана денош къоастадаь кхоаба ца кхоабаш, потому что цхьа ди дац укх бетта, е ди кхабача дезагӀа да аьнна, юкъера денош мара. Юкъера денош, е Раджаб хилар бахьанца дац, ер любой лунный бутт иштта ба. أو ليالي معينة يواظب على قيامها. Или же къаьстта бийсаш къоаста ца еш, йоах Ибн Хьаджара. Массахана уж дийна ю цо, например, хьалхара бийса дийна ю, или 27-гӀа бийса, тхьовра вай ма аллара, пайхамар сигалваьккха бийса. Во-первых, пайхамар сигалваьккха вац цу хана. Точно ховш дац из, из мнение ийша я. Во-вторых, из хилча а нагахьа санна, цига пайхамара е из бийса дийна я аьнна, е шоллагӀа ди кхаба аьнна, е сахьихь, е даӀиф хьадис дийна дац. Оапаш мара. بحيث يظن أنها سنة. Хьажал, массахана цхьа белгалдаь денош цо кхоабаш, белгалъяь бийсаш дийна ца еш, наха саг дӀабӀарахьежача, со стороны саг хьахьежача, делахь суннат да-кх ер аьнна сага хеттал. Иштта нагахьа санна цо из кхоабе, просто так марха кхоабе, فهذا من فعله مع السلامة مما استثني فلا بأس به. Тхьовра вай яь из исключени, денош къоаста ца еш, бийсаш къоаста ца деш, цунах парз ца деш, просто марха санна, марха кхаба воалл со аьнна саго из кхоабе, йоах цо, فلا بأس به, новкъа дац из. ХӀана аьлча, فإن خص ذلك أو جعله حتما. Бакъда цо цу юкъера денош къоастадой, е цо уже ер геттара бокъонца мархий бутт санна хӀана дац аьлча, чӀоагӀа дехьа е бутт кхоабе, فهذا محظور, из да вай лоравала дезаш дар, йоах Ибн Хьаджара, из да де йиш йоацаш дар. ТӀаккха Ибн Хьаджара йоах, Абу Бакр ТӀартӀуши яхаш саг ва, цо «Китаб аль-БидаӀ валь-ХьавадисӀ» яхаш жай да цун. БидӀаташ дувцаш жай да цо, ТӀартӀуши къаьнара дийша саг ва, цо яздаьд. Цо йоах: «يكره صوم رجب على ثلاثة أوجه». Раджаб бутт, е бутт, кхаь тайпара ер кхабар карахӀат да, нежелательно да, йоах цо. Кхаь тайпара. То есть бидӀат хул цунах, цудухьа да из карахӀат. Кхаь тайпара ер бутт кхабар карахӀат да. Первый. أحدها أنه إذا خصه المسلمون بالصوم من كل عام حسب العوام. ХӀара шера къаьстта е бутт бокъонца мархий бутт санна, из хьакъоастабе, из нагахьа санна наха из кхоабе. ЦаӀ из да. أم إنه فرض كشهر رمضان. Или же из бокъонца мархий бутт санна парз да аьнна хеташ из кхоабе да. وإما سنة ثابتة كالسنن الثابتة. Или же дӀа вешта сахьихь хьадис хьадена саца суннат санна, иштта цо чӀоагӀа даь суннат да ер кхоабе да. Иштта нагахьа санна цо кхоабе, из, йоах цо, макрухӀ да. МакрухӀ яхар цар тхьовра хьарам а оалаш хиннад, цхьайолча хана карахӀат а оалаш хиннад. ХӀана аьлча мархий бутт санна Дала парз даь доаца хӀама парз даь кхабар, из макрухӀ хинна Ӏаддац. ТӀаккха йоах цо, нагахьа санна иштта доацаш, просто так саго укх бетта чу нагахьа санна марха, нагахьа санна дӀакхоабе, из новкъа дац, йоах цо, из мегаргда. Кхы а дӀахо Шавканечо дийца къамаьл ду укхаза. Шавканес лоацца аьнначул тӀехьагӀа, цун кхы Ӏарбий метта Ӏодийша дац вай къамаьл. ХӀаьта цун цитата цхьаболчар хьакхолладаьлча хьоадергдар вай из. А Шавканес, Шавкани боккхагӀа бола дийшача наха тӀехьа баьхкачарех. Йемене ваьха саг ва из, тхьовра Зайди хинна, тӀаккха сунната тӀа хьатӀавена саг ва из. Воккха дийша саг ва. Цо из суннат да аьннад, цудухьа суннат да из яхаш хилийта, цун цитата хьакхолладаьлча яхаш. Шавканес йоах. Шавканес йоах, цига ши хьадисаш да йоах даьхка. ЦаӀ сахьихь хьадис дена дац цига йоах. Бакъда йоах цо, хусусаташ нагахьа санна, как довод санна хьадоаладе йиш еце, Ӏумуматаш хӀаьта да ма дий цига йоах. Из фу яхар да? Хусусат яхар да, къаьстта даь, е хӀама далахь а, аьнна, именно е бутт кхабар суннат да аьнна, хьакъоастадаь хьадисаш слабо дале, цхьаъ довод да аьнна, хьайоалае йиш йолаш хьадис деце, но Ӏумуматаш долаш ма дий цига йоах. Ӏумуматаш фу яхар да? Общем, марха мича хана кхаба йиш ма йий. Ӏайшата ма йоахий, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, марха кхоабар. Делахь а, хӀанз марха ца кхоабаш Ӏергвац-кх ер, марха кхоаба дакъа ва аьнна тхона хеттал. ТӀаккха марха ца кхоабаш ха йоаккхар. Делахь а, уж вӀалла марха кхоаба дац укхо, аьнна, тхона хеттал. Цудухьа марха Элчано ма кхаба аьннача беса, например, Ӏийда денош кхаба йиш яц, гӀурбан Ӏийда тӀехьа доагӀа кхо ди кхаба йиш яц, къаьстта пӀаьраска ма кхаба аьннад Пайхамара, къаьстта шоатта ма кхаба аьннад. Иштта Пайхамара иштта ма кхаба аьнна, хьо цу дийнахьа лоралуш, вешта марха кхоабе мича хана мегаш да. Цудухьа е Раджаб бутт, через день марха кхабар суннат дий мичча хана. ТӀаккха через день Ӏа марха кхоабе, хьай кхоабаш хьавоагӀаш ва хьо, е Раджаб дӀакхоаб. Оршот ер кхабар суннат дий мичча хана. Оршот ер Раджаб бутт кхабар суннат да. Юкъера кхо ди, айямул-бийд, бутт, бийсаш сийрда йолча хана, бутт хьалбиза, бутт ийже латтача хана, ийже эттача хана, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа денош, моллагӀа бетта бусалба наьха, лунна бетта кхабар суннат дий, укх бетта суннат да. Циденца именно е Раджаб бутт ба ер аьнна кхабар, цунгахьа тхьовра вай дийца, из цхьа хьадис деце хьадена хӀама дац, а из йоах, цунах йоах Шавканес. А из хьадис йоах, Раджаб кхоаб, мархий бутт кхоаб, ШаӀбан кхоаб, цудухьа кхоаб аз. Цар из кхоабаш хинна хилар мара хӀама дац. Просто кхоабаш хиннад цар, мича хана марха кхаба йиш йолаш да. Или же дӀа из тӀом хьарам баь биъ беттах цаӀ лаьрхӀа, иштта кхоабаш хиннадий мича хов цар из. Цудухьа довод кхетае тара ма лу цох, хиле саго кхетаяьй цох. Цу хьадиса тӀатайжа цхьабола дийшача наха суннат да аьннад е бутт кхабар. Но чӀоагӀа дар хьужжат, довод яц цунгахьа. Из цхьа хьадис доацар, кхы цига сахьихь хьадис да а дац. Цудухьа е Раджаб кхабар, во-первых, как обычно, кхоабаш дола марха кхабар, из суннат да, из ховш да. ЦаӀ, шоллагӀа, во-вторых, укхаза е ди суннат да, хьалхара дар кхаьбача е маьл хургба, шоллагӀа дар кхаьбача е маьл хургба, Пайхамар цигал ваьккха бийса дийна я, цунна тӀехьа доагӀаш дола из ди кхаьбача цох маьл хургба яхар, из мегаргдац. БидӀат да, хьарам да иштта хӀама леладар. ХӀана аьлча оапаш ба из. Цхьаккха е даӀиф цхьа хӀама дац цига. Шиъ. КхоалагӀа дар, ХӀанз тхьовра вай доаладаь хьадиса тӀа а тайжа, кхы а цига даьхка слабый, даӀиф хьадисашта тӀа а тайжа, ер ботт саго кхабар, именно ер Раджаб ботт ба аьнна, белгалбаь суннат да аьнна, чӀоагӀагӀа дар, дукха мел бола Ӏаламнах аьннар, лоархӀаш бола Ӏаламнах аьннар, суннат ца хилар да. Цудухьа из кхоабачоа цхьа инкарло ергьяц, но чӀоагӀагӀа йола мнени суннат ца хилар чӀоагӀагӀа да. ТӀаккха цхьаькха да вай, рагӀаиб ламаз яхаш да деш. РагӀаиб ламаз да укх Раджаб бетта хьалхара пӀаьраска бийсан. Имам Нававийс йоах, из рагӀаиб ламази, ШаӀбан ботт бий укхун тӀехьа бола, из йикъ екъало бийсий, цу бийсан деш дола цхьа 100 ракаӀат ламази. Из ши ламаз бидӀат да, йоах имам Нававийс. ومنكران قبيحان. Во ши хӀама да уж, йоах. Во хӀама. ХӀана? Ламаз дар во да, йоах цо. Именно къоастадаь укх бетта чу 100 ракаӀат ерал, кхы фу йоах аз, ерал сураташ дешаргда, къулхӀаш дешаргда, фанех дар дешаргда яхаш, из да, йоах цо. БидӀат да, ирча хӀамаш да из, йоах. Во ши хӀама да из, йоах, ирча хӀама да из, йоах. Ӏийха ма лелаш, йоах, «قوت القلوب» Абу ТӀалиб ал-Макки яха жай, «Ихьяъ Ӏулумуддин» имам ГӀазалий. Цу жайнашта из хьадоаладаьдар аьнна, цига доаладаь хьадис доаладаьдар аьнна, Ӏийха ма лелаш аьнна, из хьадис батӀил, дийха вымышленный оапаш ба из, йоах, пайхамара тӀа кхелла. Цудухьа рагӀаиб ламаз дац шоана. Е укх бетта къаьстта е бийса дийна еза аьнна хӀама дац шоана. Къаьстта е ламаз дича дика да аьнна цхьа хӀама дац шоана бусалба динга хьаде. Цунах хийла хьехам беш бола нах, уж Даьлах кхера беза. ХӀана аьлча имам Малика йоах, аз сона хац, оал хийла саго, хац сона, мо аз Ӏодешар. Имам Малика йоах: اعلم, йоах, أنه ليس يسلم رجل حدث بكل ما سمع. Шийна хьа мел хеза хӀама дувцаш вола саг маьрша вусаргвац шоана, йоах. ولا يكون إماما أبدا. Никогда, йоах цо, имам хинна, дина Ӏилман имам хинна дӀагӀоргвац, шийна хьа мел хеза хӀама наха дӀадувцаш вола саг. ХӀана аьлча саг, дийша саг иштта хила йиш ма яц. Тахка ма деза, хӀама къоастаде ма деза. ХӀанз массал из атта долаш, дуне тӀа хетаргахьа ха ма енаяц. ХӀанз деррига условия я ма йий хӀама тахка. Сахьихь дола хьадисаш гулдаь жайнаш да ма дий, Ӏаламнаха даь долаш дола цар къамаьл, цар хӀама цӀендар, тахькъикъаташ деррига долаш ма дий. Цудухьа мегаргдац из. Ибн Хьиббана йоах ший Сахьихьагахь: فصل: ذكر إيجاب دخول النار لمن نسب الشيء إلى المصطفى وهو غير عالم بصحته. Глава, йоах Ибн Хьиббана ший жайнагахь. Хьал, пайхамаро аьннад аьнна цхьа хӀама дӀадала, аьннад аьнна хоадам беш. Хьайна точно сахьихь дий цу, достоверно дий цу ховшехь, цу сага жожагӀате декхар хилар белгалдеш глава я ер аьнна хьайоалаяь цо. وما ساق بسند عن أبي هريرة مرفوعا, тӀаккха Абу ХӀурайратага ший цепочкаца ер хьадис хьадоаладу цо: من قال علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Аз аьнна доацаш вола саг, сох аьнна волаш вола, аз аьнна доаца хӀама, со аз аьннад аьнна сона хьатӀадилла саг, жожагӀатенах ший моттиг хьалоацилга цо. ХӀана аьлча пайхамара йоах: إن الكذب علي ليس ككذب على أحد غيري. Сона ювцаш йола харцо кхычоа ювцаш йола харцо санна яц шоана, йоах пайхамара. ХӀана аьлча пайхамара тӀехьа ювца харцо дина тӀехьа ювца харцо я. АллахӀа тӀехьа ювца харцо я. Кхычоа йийца харцо цун шийна тӀехьа мара яц. Цудухьа из хӀанз лоацца аьлча, укх бетта хоттаденна долаш дола хӀама из да. Лакха волча АллахӀа дий хьона тавфикъ лолда, лакха волча АллахӀа вай иман чӀоагӀа долда, вай гӀулакх тоадолда. АллахӀа воча хӀамах лорадолда. وأقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.